Ünite 3 Aile. Ünite S Malbat. Aileyi tanıma. Danasîna malbatê. Kişileri tanıma. Danasîna kesan. Tamlama. Ravek. A. Aileyi tanıma. A. Danasîna malbatê. Bir Pelşinin ailesi. Yek malbata Pelşîn e. Bu benim annemdir. Ev diya min e. Onun dişil adı Selma'dır. Navê wê Selma ye. Bu benim babamdır. Ev bavê min e. Onun eril adı Cemal'dir. Navê wî Cemal e. Bu benim kız kardeşimdir. Ev xwişka min e. Onun dişil adı Berçem'dir. Navê wê Berçem e. Bu benim erkek kardeşimdir. Ev birayê min e. Onun eril adı Sidar'dır. Navê wî Sîdar e. Bu benim ninemdir. Ev dapîra min e. Onun dişil adı Gülistan'dır. Navê wê Gulistan e. Bu benim dedemdir. Ev bapîrê min e. Onun eril adı Usiv'dir. Navê wî Ûsiv e. Bu benim teyzemdir. Ev xaltîka min e. Onun dişil adı Rûken'dir. Navê wê Rûken e. Bu benim dayımdır. Ev xalê min e. Onun eril adı Ferhat'tır. Navê wî Ferhat e. Bu benim halamdır. Ev meta min e. Onun dişil adı Keje'dir. Navê wê Kejê ye. Bu benim amcamdır. Ev apê min e. Onun eril adı Serhat'tır. Navê wî Serhat e. Bu benim amca kızıdır. Ev dotmama min e. Onun dişil adı Zerya'dır. Navê wê Zerya ye. Bunlar benim erkek kardeşimin çocuklarıdır. Ew biraziyên min in. Onların isimleri Kawa ve Mazlum'dur. Navên wan Kawa û Mazlûm e. Benim halam. Meta min. Benim babam. Bavê min. Benim kız kardeşlerim. Xwişkên min. Erkeğin kayınbiraderi. Bura. Kadının kayınbiraderi. Tî. Eş. Hevjîn, hevser. Dede. Bapîr. Yeğen, erkek kardeşten. Birazî. Kız çocuğu. Keç. Erkek çocuğu. Law. Gelin. Bûk. Torun. Nevî. Yeğen, kız kardeşten. Xwarzî. Kız kardeş. Xwişk. İş adamı. Karsaz. Avukat. Parêzer. Komşu. Cîran. Dilan'ın babası avukattır. Bavê Dîlanê parêzer e. Onun dişil babası avukattır. Bavê wê parêzer e. Serhat'ın annesi doktordur. Diya Serhatî bijîşk e. Onun eril annesi doktordur. Diya wî bijîşk e. Misafirlerin kızı hastadır. Keça mêvanan nexweş e. Onların kızı hastadır. Keça wan nexweş e.